Ezilgen işanç taşından bir kimse ateş alalmaz. Bütün dünyanı qaranlıq basqan, amma yarıq künni beklemek qıyın. Şoşup uyandım ürey kirgen tüsümden, Avur qayğı basıp turdı küyümderdi. Jatı süydim, kördim seni tüsümde, Ol bet şağar arttırıptı ökpendi. Когда мое имя будет вспоминаться чужими людьми. Вот это и есть величайшее счастье. Вот это смысл его жизни был, да, что meni unutmaslar. Lev Gumilövniñ bu türkoloji taraftan çoq büyük bir uzman olğanı, usta olğanı, alim olğanını etkeni ve türkler aqqında pek köp yahşı şeyler yazıp netkenlerini, olar bizim türk, türk milletleriniñ emiyetini, onıñ küçüni, quvetini, sanatını, medeniyetini köstergen insan olğanı içün böyle bir qararğa keldik, onı türk tillerine çevirmege. Böyle bir zengin kitap tüşti bugün. Bizge tesirli tarafı nede? Bu yerde Gumilövniñ şiirleri çeşit-çeşit tillerde, zengin tillerde. В Казахстане к нему особое отношение. Один из ведущих университетов, Евразийский университет имени Гумилева, носит его имя.